time I see you, everything around you fades into the wind. And my heart is thrown open, feels like slow motion. I never knew the feeling until you. Por fin ha llegado el día que me presento a ti y todos para prometerte el resto de mi vida y lo mejor de mí. Agosto 2019, una fecha de hace 3 años, fue un mes después de haberte conocido por primera vez, pero que bastó para dejar una huella en mí profunda que me atreví a decir, ella aún no lo sabe, pero a vuelta de año ella va a estar completamente enamorada de mí. Y así fue como comenzó todo. Algo inesperado para mí se convirtió en lo más esperado. Los largos viajes de Texas a Colorado cada vez se hacían más cortos con la emoción de planear nuestra próxima aventura. Y sin promesas o sin compromisos, cada día, cada aventura, cada momento de amistad que pasamos juntos se fue solidificando, porque siempre tuvimos a Dios por delante, dejándolo a Él en sus manos el futuro de nuestro nuevo camino. Yo buscarte, tú llegaste a mí y cada día fuiste marcando todos los puntos que yo tenía en mi lista, hasta que ya no tenía nada más que marcar. Por eso es que sé que tú fuiste una oración contestada y que tú fuiste enviado por Dios. Cuando te conocí, tu amabilidad y el amor que le tienes a las personas demostraron el reflejo de Dios en ti e hizo que yo me enamorara de ti. Recuerdo la primera vez que nos íbamos a conocer en persona y los nervios y las maripositas que sentía cuando vi pasar tu carro. Pues hoy sigo sintiendo las maripositas. Gracias, porque nunca dejas de hacerme sentir la más amada. Porque nunca fallas en poner una sonrisa en mi rostro. Admiro mucho cómo te lanzas a la aventura sin miedo. Y me encanta la seguridad que me das para yo poder hacer lo mismo. Me encanta que podemos reírnos de nuestros errores, aunque a veces sí nos cueste. Prometo siempre estar a tu lado y acompañándote y vivir con Dios y a dejar que Dios siempre haga lo suyo en nuestras vidas. Porque vida en esta tierra solo hay una y lo que ofrece son momentos que a veces son inesperados, pero os prometo que tus cargas siempre serán las mías, tus momentos de dolor también serán los míos, tu felicidad la mía, tus metas y tus triunfos también serán los míos. Que la paciencia, el amor y la ambición por seguir creciendo y ser mejor para el uno y otro siempre vaya mano en mano en nuestro caminar y en este nuevo y eterno capítulo. Siempre terminando, Dios por delante. Te amo. Has permanecido en mis mejores y en mis peores momentos y has amado todo lo que yo soy. Me has ayudado a ser una mejor versión de mí. Como tu esposa, prometo despertar cada mañana y darle gracias a Dios por traerte a mi vida. Prometo siempre ser tu compañera de aventura, por más locas que sean y por más que me arrepienta cuando se deslaza el columpio del Royal Gorge, cuando se deslizó. Prometo amarte con la misma determinación y seguridad que tú me has dado. Prometo apoyarte en las altas y en las bajas y caminar contigo de la mano siempre con Dios por delante. Te escucharé y te motivaré. Me arrodillaré contigo en las tormentas y celebraré tus victorias. Y sobre todo eso, te amaré por siempre y siempre. Sentido en unirse en santo matrimonio y lo han manifestado en presencia de Dios y de estos testigos. En este acto los reconocemos como esposa y esposa. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Lo que Dios unió, no lo separe el hombre. Álvaro Nieto, los declaramos marido y Viridiana, marido y mujer. Puedes besar a la novia. No. Dije, puedes besar a la novia. Un aplauso. Y para finalizar, volteen hacia allá. Amigos, familiares, les presento la familia Nieto.
See it if you close your eyes. We all.